Ani khajani takhuk tei bukhuksong, phaidi chwng tini nailaiwano o swngcharni rwchapmung tamo tei boro twlang tamo khlai nailaiwano. Tei kaisa hwnkhe poito khlainairok khwnaui de man nailaiwano. Chini Kaitor wngkha molbrumni molbrum. Bono yaphang, bono buchuk. Sabo se chini Kaitor hai kotor tong? Swijak tongo Lobmung 18 ni 31. Subraiyungno karwi sabo Kaitor tong? Chini Kaitorno karwi tei sabo holongthai tong? Lobmung 47 ni 2. Tamoni hwnba Subraiyung se kotor kuk, tei bo wngkha kirimasingcha, bo se swngchar gwnangwini bugra kotor. Lobmung 77 ni 13. O Kaitor, nini lama le kwthar, bo mwtai se chini Kaitor swk kotor tong? Phunukjakmani berem remsa bwtang tangchar. Angno Alpha, angno Omega, yaphang tei buchuk hwnwi Subrai kwplaisa Kaitor sao. Bono phainai hwnwi a Kaitor, bo tabukbo tongo, agibo tongo. Oro sao bono Alpha tei Omega, yaphang tei buchuk bono hwnwi sao. Bo se jotono snamwi kaham khe tonio, phiya bororok bono borom khlainani siliya gwja. Chini Kaitor kotor kukno lobnani rwngliya gwja. Swngcharni tongthok chathokno se bororok hamjak kuk sio. Salsa jotonino paimung tongnai. Langma o swngcharo mol brum brum tongphlainaiya. Salsa jotono janija samungni manthai mannai. Ani khajani takhuk tei bukhuksong, o swngcharni rwchapmung le tamo? O swngcharni rwchapmung le tamo ba? Phaidi chwng teibo srai srai wngnani bagwi swngmung bai khe nailaiwano. Number one, o swngchar saboni bagwi rwchapkha? Elembakni bisingtwi nailaiwano. Kaisa Johon berem remba bwtang tang sichuku. Chwng le Kaitorni bwsarok se hwnwi chwng saui mano, tei bebak swngchar khe Soitanni yago klaijak. Oro naikhe saui mano je o swngchar Soitanni yago hwnwi nai. Number two, o swngcharni rwchapmung tamo? Phadi, chwng elembakni bisingtwi nailaiwano. Kaisa Johon berem remnwi bwtang tang chiba tang chidok. Norok o swngcharno ta hamjak di, o swngcharni mungsano phano ta hamjak di. Swngcharno hamjak khe le norok Aphano hamjagwi manya. Tamni hwnba o swngcharo tongmani bebak hamya muchungmarok, mokol bai nugwi mana muchungmarok, o swngcharni manwirokno twiwi kung chukmarok, omorok bebakno Aphani aroni phaimaya, o swngcharni phaima se. Oro naikhe srai srai wngnai swngcharni tongmung chamung hamya mang se, Kaitorno hamjagwi manya khlaina mang se. Hwnkhe nwng omono de lobsaui tongnai? Je poito-o ragwi manya, o rwchapmung, o tongmungno de nwng hamjaknai? Swijak tongo, bororok khlaimani abo twi chukya samungrokno khlaina kok kwrwi hwnwi nai. Epis berem remba bwtang tang chisa. Bororok khlaimani abo twi chukya samungrokno khlaina kok kwrwi, abo wngkha mwnakmani samung se. Abo hai khlaiyaui aborokno se pohoro tubu di. Tabuk o mwnakmani samungrokno khlainai le saborok? Johon berem rem char bwtang tang 44. Norok wngkha norokni nwpha Soitanni bwsa gwja. Hakhe norokni nwphani muchungmano norok asi yok rwna naio. Yaphangni simino bo borok butharnai, bini thani kubui kwrwini bagwi bobo kubuini bwkhak kwrwi. Bo kok tatal saphuru khe bini tongmung twino abono sao, tamni hwn khe bono tatal ba tatalni bothoma bo bono. Aboni bagwi chwng omo hai wngthai kwrwi. Kaitor chwngno jebo kok rwkha, omoni bagwi se chwng khlai laiwano. Number three, poito khlainairok swngcharni rwchapmung khwnaui de man? Kolosai berem remtham bwtang tang chidok. Norokni khao Khristoni kokmang kwbangma khe ton di. Norok kiching norok elem kwrwng wngwi phubo phwrwng lai di, hwbo hwn lai di. Lobmung tei rwchapmung kwtharno rwchap lai di, kha bising bising hambai rwui Kaitorni mungwi rwchap lai di. Khristoni kok nini bwkhao hwn khe, bahai khe swngcharni rwchapmung tongthok chathok khwnathok rokno nwng khwnaui mannai, rwchabwi mannai? Oro sao, lobmung tei rwchapmung kwtharno rwchap lai di hwnwi. O kwthar sabo? 1 Pitor berem 9 bwtang 15 16. Ahai wngyaui norokno ringnai Kaitor kwthar wngma haino norokbo bebagono kwthar khe tongdi. Elembago hai hwnwi sao, "Ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi." Oro naikhe srai srai Kaitor wngkha kwthar. Bo kwthar ba norokbo kwthar wngdi hwnwi sao. Hakhe o swngcharni rwchapmungrok le tamo ba? Je jagao Kaitorni kokthai se kwrwi, aro se. Omo bai poito se rakya tei rabo raglak. Bebakno painai komornai mang se. Kwtharni mungwi hwnwi samani Jisu Khristoni mungwi ya de? Kotor kuk Kaitorni mungwi chubanai, hamjaknai, khairoknai Subraiyungni mungwi rwchapdi. Lobmung lobwi rwchapdi hwnwi sao. Phaidi, chwngle Kaitorni bwsarok ba, bono poito khlainairok ba, omorokno khwnayaui Khristoni kokthai se bwkhao tonilaiwano. Hambai, Kaitor norokno teibo hamri khlaithung.